فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جرح الكسير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريق. تقال العثار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана Итум-Кхаьлла районе шаьш даим даьйча хиларе терра, рогӀера сагӀа ду даийтина вай паччахьо, тӀаккха вай дуьххьара паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, фонд куьйгаллехь йолуш йолу Айманис. Яра еза хан ю тӀаьххьара, окху мархий баттан тӀаьххьара 10 ден чохь ду вай. ТӀаккха Лайлатул-Къадр буьйса шена чохь йолуш йолу хан ю яра. ТӀаккха элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله». ТӀаккха ворхӀ тоба ю боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь: Делан Ӏарш ӀиндагӀ меха ӀиндагӀ доцучу дийнахьа Дала шен Ӏарш ӀиндагӀ лур долуш. ТӀаккха царех цхьа тоба ю сагӀа луш берш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла шен хьадисехь: «اتقوا النار ولو بشق تمرة». Жоьжахатенах кхерийла шу, шайн кхин сагӀинел хӀума яцахь, ах хурма сагӀина лой аьлла. ТӀаккха тахана оха махкахь, оха махкара арахь хӀара бутт болабелча дуьйна схьа вай паччахьо, вай фонд куьйгаллехь йолуш Айманис доху инзаре даккхий сагӀанаш ду. Веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала церан дагахь долу нийяташ, хьашт кхочушдеш Дала къобал сагӀа дойла. العظام به ويغدو الهوى.